Thulhun Lui Old Testament Bible hi hitin ahung kipan in chule hiti hin ahung kichai je. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Elijah hin pate le chate akichamsah ding ahi. Achuti loule nagamsung u kasuhmang lo ding ahi ati. Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni in Thulhun Lui ahiloule Kitepna Lui Old Testament Bible abung le achang ho simtohna le hetdia poimo ho phabep ana vekit u hite. Thudoh khatna, Thulhun Lui a hi bu ahiloule lekhabu ijat um ham? Adih chu bu 39 aume. Thudoh nina, Thulhun Lui a hi agoma bung ijat um ham? Adih chu bung 929 aume. Thudoh thumna, Thulhun Lui a hi agoma chang ijat um ham? Adih chu 23145 ahi. Thudoh lina, Thulhun Lui Bible a hi agoma thucheng ijat um ham? Adih chu 5,93,493 ahi. Thudoh ngana, Thulhun Lui sunga abung tamna pen chu ipi ham? Adih chu Sam kiti labu ahi. Bung 150 aume. Thudoh gupna, Thulhun Lui sunga abung chom pen chu hoilai ham? Adih chu Obadiah themgao lekhabu ahi. Bung khat bou aume. Thudoh sagina, Thulhun Lui sunga hi thusim bu ijat um a chule ipi ipi ham? Adih chu thusim bu 12 aume. Hiche ho chu Joshua, Judge, Ruth, Samuel khatna, Samuel nina, Lengte khatna, Lengte nina, Thusim bu khatna, Thusim bu nina, Ezra, Nehemiah le Esther ahi. Thudoh getna, Thulhun Lui Bible a hi danbu ijat um ham, chule ipi ipi ham? Adih chu danbu nga aume. Hiche ho chu Semtil bu, Potdoh bu, Thempu dan, Minbu chule danbu nina ahi. Thudoh kona, Thulhun Lui Bible sunga hi themgao lekhabu ijat um ham? Adih chu themgao lekhabu 17 aume. Thudoh 10na, Thulhun Lui Bible sunga hi themgao len ijat um a chule koi koi hiuvam? Adih chu themgao len nga aume. Hiche ho chu Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel le Daniel ahi. Thudoh 11na, Thulhun Lui Bible a hi themgao neo ijat um a chule koi koi hiuvam? Adih chu themgao neo minor prophet 12 aume. Amaho chu Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah le Malachi themgao ahi. Tunia Thulhun Lui Kitepna Lui Old Testament Bible a gahet dinga pha ho ina seinau hichan chu ahitan. Chule kaga seinom be chu ahile, hiche Malam Hinkho channel a hi Bible thusim ho hihenlang, Bible quiz chule Bible sunga eiho tahsan chaten ihet diuva phachom tahtah ho hin kikoi ji ahin, thanom tah hiche channel jong hi ina jui jing diuvin kahin temuvin, chule tuni chana follow hin bol le tuni chana video ana ve jing ho jouse nachung cheh uva kakipana kahin phong e.